Taua ile lei pepa o la unga nei whironga ima pepa o tu la fono le leki kirikiti. Tua tu lava ma le whae tete, tau tala fo i maringa tete, whaata alofa mwhawhelo i atua ile mamalu o lo tātou atu nuu, wau whanga poto ile malai nei. Tali tonu le tāufi, o lea ua uma o na pāni niu ma whaala watea, pa ia o le tāiao ma le aso, e mai lava i le pai uli o le tui manua se ia pa ia le pai sino le tamaitai o nā whanua. Tātou te tapa vai tasi fo i le saunoanga, ane fonga o le aso. Na o le awhiawhi ma whamai moe, sili ia le naa o le seunga ma sili ofe o le whaatama swali inga. A se o tātou vele le tupua, se o tātou si i le whaafetai ma le vi inga le mata i sau o le fuafuanga, a wa ia whaia lava mea sili o tātou oli ma fia iai. E peo no tau whaafuanga ina, o vi inga o le nei sau ni ngā lotu, le alangi ina na o whai pese i lalo le taita inga le wharetua i a Sister Salote To'o, ato ai ma le sosuaninga ma iona soa tau, tua fine i a Sister Laulatana Fitiao, Brothers Malaesaili Saga, whapea fo i matusunga i a Brother Sini Tupe. Wa foi wa puapuanga ti a ma ua ti ngā lava. Le atuai, ia mamanu lava au i le olatanga mai ia te oi. O te i atu le swafo le atua i le pese, o te wha ne atu fo i ia te ia i le vi ima. Tato vivi atu i le atua i le vi ima o saunia i le au fai pese.
test. Whaptai atu le tātou wau vai pese mo le vi ngā mata. Ai o te mawhawhau le susua ma le oa o langona o le whatu pese. Roger Hoffman. Na ia whatuina le vi inga sa langi ina nei. Consider the lilies. Pe awa ai lili o le whanua. Ma sila I manu whelelei. Tātou te maofa mo tātou manatua e pe whapewhea o na totongo ai. Pe whapewhea o na tupu ai. Ai pe whapewhea fōi e manu whalelei o na tā wasa I pe au o le vani monimo. Whawhatai le sunga le li prestene, ia lupe o manu, ma le mamanu o le komiti. Whape fōi au prestene o lo nafa mawhita I tunga le whaatau tainga o le nei lava wha moe moe o le tātou atunu. Mo le ingoa, ua ai le tō whae, wha ingoa ina le nei wha moe moe. Alofa Fa'aSamoa. Po le ale umi, ai o le ale lau tele, tātou te tau mawhai e talatala fulu, ma talatala pipi la tānga nu. O te tau tino atu e ala e tasi le maunga iolo, e au tū mea uma I le alofa. E mafua, o le ute o lau anga nuu, o le whaaloa. E mafua o le whaaloa I tangata, ona e amana ia. Ma e afua ne yanga manei langona, ona o le alofa ua tupu tā lau I to tonu o le loto ma le fatu o le Samoa. Le tusi o mātai o lona matau pe lua sifuru ma le lua e whaatau si unga o le vaenga lea na o awai le li whaola I le toe tutu mai o e woti. Mana o ina fasili tofotofo se tasi o awa o fai tu la fono ma whape atu o le fea e o polo a inga I le tu la fono e siti. Tali manino le li whaola o le whetalai atu ai leo Yesu I ante alofa atu le li ilo watua ma lou loto antoa, ma lou anganga antoa, ma lou manatu antoa, o le polo a inga mua le nā manisili. E whapena foi lona lua, e te alofa atu I le lua te tua oi, ia pei o oe lava I ante oi. O nā polo a inga e lua, ua au tu ai le tu la fono uma, ma le au perfecta. Samoa o le filosofia la uata mai, fai mai o futia o alu e mau ai le poto masani, ma le tomai masani, e tauli mai le soifuanga I ona ponei, ma le taiminei, e ta pena ai le lumana. E wino o tātou motu e se mai ma le taula, I lo tātou atunu upele o a inga mana la fanga peita, e le mawhai o na ngalo la tātou ma la tamasa. O le ale nantu, o le soifua fe tausia, o le soifua fe langolango ma le mativa whaafisanga. Ai sea, le anga ua maua le alofa Fa'aSamoa, sa to toe na I o tātou tua ai lo loto ma lo fatu. O le ana lea na ala I o na mawe o na malama I lunga rutele le fatu o le tala le lei. Le anga e taunu atu le au missionary, e mo I o lo iaia tātou tū ma anga whaanu pou peitai. O to tonu o le fatu o le tangata Samoa, e fe lava sa I ai uwau a te tele o le alofa. Samoa e le atunu pele. Ia mana tua le alofa sa to toe na I o tātou tua ua sanga mai au pauli ma na lango mai tia. E au maa o na o le fia whai me le lei. Male tautua matapela. E tali le manao I le wha mole ma le wha whetai. E teu fo I le wā. E ala I whatu e senga ma wha lalo la longa pe a o ina o ia. O la tanga nu ule nā, sa tō mai le langi I tā te tausi ma wha pe pele I ai. Ai o lau o le fiso lau o le tolo I le polo inga sili wa tau mai a Yesu Keriso, alofa I le atua, ma ia alofa I lo usu wa tangata. E mori o te whai atu I ate o tō, a wana whai o tō I le tasi oe au pito I titi, o uso nei, o au lava lea o tō whai ai. Pe a whai fōi e whape mai se tasi o te alofa I le atua, e ita I lo na uso, o le pepelo lava lea. Uso e mau tō whawhine pele. Ua lea o tu wā, iala o whaasalalanga whaona po nei. I upenga ta whailangi leo o tutu o le tai. I saunoanga, malafonga, ua whaatau mao I ailo tātou wā tapu ia. Lenga ngana ua le peti ai le nofo le lei. Ma ua tau whaatau wā ina ai a tā mea sina maro tā whasino manga. O fina ngalo whaalia tu la whai, ua tau mia ai le alofa whaakeriso, ma le alofa Fa'aSamoa. E lea ia mo o I liwa ba. Ai tau ia ina o walwalusia a, o le whaunga ngana pe yo upu e whai ele o alai fue. O le mea lea e ilo ai ele lalolangi o so o tau, pe a o tau whea alwhana. A mui alava oe maau, tate au mau I so se tafa o le kelope. Ai whaatau pupula pe alava la tāanga nuu, o roo ta ui I le alofa le whaatua o ia. O le ana lea ua avea isi o tātou nuu ma whatu o le motu o moana uma.
Ai o se la au mawhala, mo sami te tele o le atu laula. Ia aua lava, ne tele ala loina lo ta mita mitanga. O Samoa, ole Samoa Gerisiana. Ole Samoa whaaloalo, ma le Samoa e loto alofa. O lo soifua le atua. E alofa o ia ia tātou mai sili atu nei lo le mea te sili fia mo o wiloa. O Yesu o le keriso soifua, o le whaaola o le lalolangi O le nganga pa ia, e nā te musu ia i tātou i mea tono e nā te mawhanawhana ia te i tātou, pēa o tātou whanoanoa. Ia oso pēa le lao le ami o tonu, mo Samoa maona tangata, ona o Yesu keriso. Amen. Tātou whaai o le pese, a mai a le viinga whaai, ona tātou whaai ule le tala.
mātou toma o le langi wa mātou fia le nei tūla fiafi mātou te sulaina Alofa whetai tele ai maise o lo mana awa o e tai mailo lātou soifua ai maise o lo mātou ola o mātou whaataunuina i le nei moe sa ato whaina mātou te whaatai atu i le tō whāna ae o manatu ma mawhauwhaunga le leisa e foa i a te ilantou o e na tai unuina le nei moe o tai mai ailo wātu nuu ai maise o wō mai e māsani mātou te whaamanatuina tū maanga se o mātou wātu nuu maise o whengale inga mawhanawhana ua o sia mātou te whaatai atu molo warupele to atasi manana tōngiola sa saunia mo i mātou o lau whanau whaatai mo a wafionga pa ia o lo tai ala ina ailo lātou soifua ai maise o lo mātou ola o mātou tu ina lawa tu lau fio yo wa aole nei wha moe na ia wali itia mea umai lo whaatasi mai whaamanuia tai tua tasi ia te i mātou ai maise lava o i lātou o e o lo avea ma tai o le nei wha moe ia pui ale soifua ma le ola o lo wātu nuu ia o mātou langona tai tua tasi le tā ua o nei wha moe nga uma mātou te ole atu mātou te Alofa ia te oelo mātou te maa ia wha maangalo ia o mātou vai ngai le suafo Yesu Keriso. Amen. Tō tino nei au siva, se lau val spur. Ai wau mai, na se lau lo spur. Whawhiwhina lo tu mad. O le taitai o nei au siva o tina i Lasela Saga. O lo ngoa Malaesaili Saga, e whaai ufo i a kia o lo makua Saga. Well, ladies and gentlemen, we'll take you now to a journey of songs and dances of the Polynesian Islands, where they pay respect to the noble chiefly rulers and people of days gone by. Take you now to the islands of Maui, as the horizon meets the seas. The lovely ladies of Syracuse will do for you Hana Leimu. Yeah. Go away. Hallelujah. It's lightning, beloved.
that inconvenience, maybe we'll bring you back towards the end of the show. We still linger in the islands of Hawaii. When the missionaries first came to the islands, the kanes, or the men's, were only allowed to do the hulas. Why? Because there was only men in the island. One man in the island of Maui. Now the boys will do for you. Sound? Are we okay? They will do for you ku'uhoa. Well, ladies and gentlemen, do you recognize them? Did they come here before? Yes. The lovely girls from the islands of Niihau. They will do for you a graceful dance called E Pilimai. Oh, heaven, oh,
sweetheart mine, e feeling Take you now to French Polynesia, the beautiful island of Tahiti, the lovely shores of Morel and Papeete, with the lovely ladies from the islands. They do for you a graceful dance, a dance that speaks about the beautiful flower of tiare, tiare noe. Ladies and gentlemen, when Columbus first arrived to Tahiti, the island of Papeete, there were only a couple of ladies practicing their dances. And these ladies, they're not from Papeete, they're from Samoa. But they were intermarried into the Tahiti. The lovely girls, these are our young men and women that have been away for camp. Ladies and gentlemen, the girls of Tahiti do for you, Te Mahana.
Ladies and gentlemen, at this time, we'll take you to the islands of Samoa, to the happy people of Samoa, where the men do the cooking and the ladies do the talking. The men from Samoa will bring them on stage and do for you with Chief Tauaitutusa and Chief Aatui as they bring in the boys and do for you Fa'aSamoa. Afio Samoa. So say if you feel alone.
Papa Tele. Tupe. Well, ladies and gentlemen, as you see, the young girls from Syracuse are all Samoans. They will do for you a beautiful dance. It's a medley of songs. They will first do the Masinae of Ayalugolmonga. When they went up to the mountain, they see a man with a lava. He's up on the mountain. And then they gave him a lei to say farewell. O maya sa ula ta Fa'aSamoa. Afia maya Samoa. Of Samoa. Well, ladies and gentlemen, fire knife dancing, or the Nifoti, started from Samoa, but all the other countries have adopted the silver knife. As you see the men's tonight, they just started silver knife last night. So if somebody burns and closes down our flag day, it's not our fault. It's Rupea Manu's fault. At this time, we'll bring in Chief Memea J. Tupe from the islands of Savai, as he does for you. Fire and dancing. Kawia, Hawaii. Up your way, come on.
Thank you. Thank you very much. Hey, ladies and gentlemen, did you see the palangi that ran around here? We were hoping that we would get burned, but it didn't. Well, we would like to apologize, ladies and gentlemen, for our foreign attention. The only one from the island of Samoa is Chief Memea that was dancing the real night. As for these guys that were running around, they are from Papua New Guinea. I'm so sorry that they bring this kind of knife. And we were so glad that nobody got burned. To the people of Samoa, the happy people of Samoa, as they come and do for you a dance from Upalu, Sawai, Apoliba, Manono, Manua, Tutuila, Swains Island. Yeah. Ona alo atu Syracuse la tu siva Samoa sa Fa'aSamoa. Chief Meba. Our drum is in the back here. As you can see, it's not loud enough. They are from Cook Island. Mili, ya la longa mai kuanga kau mili lunga. Mili tam kau. Mili vale. Batia, no bati. Tautorva. Hey. Suia, Samoa. Tupu Afu
goodbye to the people of Samoa. Ladies and gentlemen, as a finale of our program, we have the traditional Siva, but before that, we have the High Talking Chief to address you. High Talking Chief Mulipola. E paia o Samoa o poko ni e yaso. E rei whai aku sa whamakalanga re kako manganga. Whamalurua. Se i whai aku asinga whamakalanga le aku sa ima. E yaso ngai o kako Alofa aluanunia. Ladies and gentlemen, I have been inspired this evening by the speakers early in our program, and I'd like to say something in English for their benefit. I was also very, very proud and happy to hear that there is a member of my district in Samoa, the Ainga Ilitai, from Manono, Le Atawalsa, representing us in the city of Salt Lake City. We are all very, very blessed in so many ways, including the vast spectrum of cultural diversity. We may speak different languages, different dialects, but through Jesus Christ, our cultural concepts are all the same. Our sense of families and communities empowers us. It is the source of our strength, a strength that will allow us, the Pacific Islanders or the Polynesian, to thrive in modern society and especially here in Taylorsville. I pray that the mayor will go home, those inspired, and by the next time we all have a big gathering, we will have a big center here in Taylorsville for our Samoan community. Wa talanga pasinga nei le mafua nei mutoa ai kala makasoo le vao di seu o lele ua ku kausa ngoanga ma whekalenga o le so a whekalenga whalai o se ua sāle pisa ua sāfo i le pao a le upu e whai le kulangi la o le a o wa ia le ki ai whale ngongu pe whekalenga i ari a mangaia mangongu mai Pepe. Mai o lele ua o kura kai o akoa e le so. Ua whekau i whola, ua whekau i lumanu. Ua lea ua whia mori le fukiafu e kasi. I le alofa ma le anga le lei o le kako kapau i le langa. Ua mai ala o masi kia le kako kaulanga i le ni. Ngaku lea. O le asalangaa luko le kai ao. I se kako whawhakai ma le viinga le akua. Ai kako mai kasia e pe o whaia de kaimi watu. Ai moha mako kaia le ulangiu, mo mako whaapoi whalau ku wangu. Le paia o Samoa i o kulanga whaadu pelupenga. I la maka mai leo ngio kisa se ia pa ia fili, mapule ku. Whakulou lai leo songa aku mua mapule. O iku au ma la kaua ainga i le kai ma le waa o whongkiri. Le paia ia ainga mo lako kama foi mo lako ainga. Kai ngangi le paia ia sua ma le vai whangua. Fufo ma ai kulangi. Sa ole mo sa le au mua ma le lau niu mo sa lua. Le mamalu ia whakuia le moku mo koko le whale ula. A pea le paia le lau ngā mukasi makama i le mungu o kele. O paia ia Samoa. Lele o kako ka ele a mga vai a ka whawa i makako anga. Lele o kako sa ai o maamalie i le ngei skeke i uta. O kako ngofo, ngopia iai. Lau sunga le skeke o le fua male o komiki. Kako ki whawkai kele i le wala auria ma le whaaloalo o unu mai. Whai o mamako mai kako ke kuki mea whakasi i le whamoe moe o le ngei kausanga lua o, lua lima. Afkai fo i sa ngoa leo mako se ai ngalu moa. Mako kala inga kako whawhianga ngei kausanga. O sa mako kala, lea o mako mori mawinga.
E lea la ngoa o fili funga mafua le ko faa ma le moe. Le ukanga i lau sunga al peleskenge. A wā ni mea whare le iai le kako sesio manga o Samoa i utani ei. Paskai, aftai kau kua kumu, amalo e whai o whaiwa. Amalo le kau akai, whamalo le kau amoa. Samako kua lalo le kako wakumu o Samoa. Whai maru o kako whai. E kau kua ngā no kako saunga le mu, i nei vai aso. O keiloa, a whai e kako ke munu ka ia se ala fua o whakakia e le peres kenge manangomiki. E maua e kako le fia fia. Whapea lea, o le aseu iuka, sa mako whamkala. O le kako whafkai lea kua, lea o kako fukifuki manula kia sama, o kako kala mofo. Ai ua yalo e peo le whakuma le kei o kupo. Na sunga pleskege, ua iai se te ukusi, o se mea alofa whakawa o sauia, e le sunga le e kopo ma le mamaru le nge waloka. Ui ngaku le wa au. Kawa in kawa ngai wa yese sao le waloka i le fu'a Samoa i ngai kausa. O le foi e mai kawaku o loka ko whakasi ma se malanga whapikoa mai foi i Aotearoa le compagnie a le Blue Wave TV. Whafkai kele ma kok whafkai ua kai mai ma si maria la ko le ewa mane la ko le kai la ko whelo ai fifiai. Afkai le compagnie ele kaukua le kaukaya. O fai o kou mafufonga o le akumu o lo lalamba pa au e kumu fafu lo ai kau molele aku. Ama lo le loko kele. Ama lo le fai o fai. Wa ia fo se me alofa whakawa o sa mia le sunga li kopo le mawa loko. Awa in kau ngai o kau loko wo mai. Whakawa se kou me maduru nei vai kai le vera. Ala wako moli e sawa wako le mera. Aloha wako le kopo se. Tele no ba nei. Ala le salanga a sama ko. O le ala sa mako ko muli ala mako kawulung. O le asa sa le fale kua o le mako e kopo por kinga le ngaluena. O longa suafa o aso le lei o no sai. Fiu Tupe Pepe. Samoa e leko kau fai loa ku le ala fanga. O ka ko ai nga umala. O mai o ka ko kawulung le. Manguia la fua a Utah i ngai kausanga. Soi fua mai manguia. O lea ua kakala le siva le mako kawalunga i le fiku se lau kalaku i ngaku le saua al pliskegi. Sao se komik? Oi. Leke, wa e komik. Ya lo maya. Ka ko uma o mai. Ya uko uli. Kula. Savai polu. Ya. Le ko rupe fa lele. Pia maya. Ole tawa luna. Ole afai. Ole tawa luna.
tay. Salamat. Yeah. Syracuse. Bagi pa mangweng nga skoro mo ka kumiki. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Now ko mafkanga lalo mo sa akong may para mo Sister Lasela.